Ecche 30 tarik, 1 mas, 26 Ingreji, 2569 bojor, Buddho bojor. Ecche dinno olode jara jara Bonobhante sobdo ortho sotto, Bonobhante sobdo ortho pobitro, Bonobhante sobdo ortho hono jol jaglo beja pali mali nei, pali mali nei. Je siyen mani loi, bichchej gore mani loi. Tatte olode ecche dinno olode duo din. Kaje ecche dinor moddhe, tarigor moddhe olode bhante olode te ei trilok ba hajar hajar chokrobalotto te olode odrishyo oi jiyegoi. Te senotte se dinnore thaginei thagi tumi je punyo hama eccho, siyan soron gurinei guri. Te kaje tare soron gorana sei, dinno soron gorana sei, te jeda thalode jonmo hoite 28 bojoror hoda bad dinei, 28 bojoror poredi te je probijji oinei, te hi hi gocche? Sromon amon ar bhikkhu jibonot sini je soron gore, je sini ulle hulle je hobai, sromon amolot jara bidire hengeri roye, kibabe Changma Buddho jat, Changma Buddho jat no elak. Changma elakke olode tumi ami bekkune hoi pari, tara olode Sonaton dhormo pujiye. Prai Hindu dhormo pujiye, Hinduye jeni goron, sittun arekkena bej goron Changmagune. Tagol sari dini salo ugure bejino badi diya. Te senotte Changma jadottun Buddho dhormo hoi hajar bojor age aji jeye. Elo tara no bedan. Tara jotton no goron, senotte tara ari jeyon do. Thik ei ariye soppor pana bojoman agatte jinis oi. Ei arinei ari se dukkiya osohay pora hobaille Changma jador moddhe Bonobhante jonmo loinei loi. Kyanyo hosto gurinei, kyanyo osubide bhog gurinei, hanyo je saririk ar dukko hosto gurinei, jala sojjo jontrona, upodrobo sojjo jontrona sojjo gurinei, kibabe te brahmacharya paleye. E paleinei pale Bonobhante sobdo ortho pobitrota, otit, bortoman, bobissot sonyo. Orthat kibabe ei, kibabe roye, kibabe achoron gocche, siyan je bhante saoi nijor obidya, lobh, hingsiya, ogyan loi, moitri chitto loi, uboikka ba jore jode bijinei ba purinei, pata pata habor subor loi, te je trishnare, orthat obidya trishna ba lobh dej mohore otto hi sinibatte, sinine sini te hubot age, ki karone lobh, ki karone hingsiya, ki karone moho ba ogyan oi, siyen janibatte te je hosto gocche. Sini judi giri hale, kichu na kichu mile morodottun judi siyen obhiggotagan thelo, sei manuj sonnasi oinei oi tara ei Buddho dhormo, durlob manob jibon lab gurinei guri, Buddho jador moddhe, Buddho sonnasi oinei oi tara jibonan tara sartok guri palle. Te senotte sini no bujinei, ikkine Bonobhantere tar bebohar oye ki, Bonobhante sobdo, dutango, bhabona, bibhinno nam dinei di Bonobhante sobdo bebohar guri Mansore mon gole dinedi, oje bola manuj. Ar gorib dukke manjore mon gule dinedi sroddha adai gurinei guri tenga puje noi, gorot jana, muk lunagoi, habor pile dinei je pile do sagoli gorana. Ikke se otte ama Bonobhantere sobdo bore tara bebohar gotton. Hintu Bonobhante sobdo ortho atto domon, chitto domon, indriyo domon. Sari arjo sotto bicchej gurinei poroditto somutpad niti 12an karone, obidya pacchaya sankhara, obidyattun sanskar. Ei se 12an jinijor karone poran bola jonmo on, dukko pa, mori jan. Iyen bujona Bonobhante sobdo. Te senotte olode tumi ei mui prai kine ejon manuj, moi do prai ejon tumi hoi paro, bipodot pole, dora hele, doctor boiddo idu, ja hamiyo sompotti age, bediye loi je, doctor boiddo idu jeinei je, sompotti ara olode moi do ejon. Poramorso lo, hingiri te sotto rokka pebo, ecche olo mui. Ekkan hodayo no, ecche olo mui. Doctor boiddo idu bile gelak hono jone no sinon, ta mon bile hi oye. Mui hissu no hong. Tahole di bolla ne tin bolla hoye, sekkete ejon. Joga Siddhi Bhante idu no ejon. Bonobhante je dada bade thai mui no degong jade. Dibe ekko jeyon, sobai no jane noi. Hintu bhante hi golle dugottun mukto obo. Bonobhante te sari arjo sotto hoda, arjo ostangik margor hoda, lub tyag gorana, hingse tyag gorana, moho oggen loi no thana, hino manuccho tyag gorana, sadharon lub dej moho loi, jigun beder seder pap kam goron, saiyen thagur no ona. Se thagur bo tyag gorana. Saiyen jekke upodes dibo, Bonobhante, oila bai pure jebo ekkano no palando. Te moi do ejon de, hingiri bhante Ponchosilor, bohu bojor Ponchosilor sikke gollung, palelong, Ottosilor sikke gollung, Ottosil di ekkena palelong, babona hoda sunilong, hoyek polla babona gollung, bhante suk kitte no hon mo? Hundi mor bej kom oye, mor ekka upodes de. Se line-e ecche je 14.5 bojor boyos pure gelunggoi, ikko manuj noi ejon moi do se line-e. Ejon de duniye bipodot pojje, osohai, jala pora peye, bediye dhoille te sigun ejon. Te senotte mui prai ikko hoi dongotte hi, jonmo hoite 17 bojor porjonto ei dik oi dik sodan bara deng pajiyam gurinei jingani hadi. Manjo dokke deng paji noi. Tumi do jano, ei dejot jonmo lole, ei Changma mitte diritti Changma jadot jonmo lole gom sikke no pai. Jonmo hoite sikke paide hi? Maj kangara toga, sodan gorana, suro sikke, maramari sikke pai, tobe mui seni no pang. Maramari haba habi, manjore togana, manuccho mono malinyo, manjore beijjot, manuccho dangor holana, ei sikkeni mui no pang. More ajuye, ma babe more sikkeni no duon. More ma babe hi sikke duon? Poran bolare doye gorana, ek sajor bhat pele, arokko manuj tottun bej, di din oi roi. Tui ek din oi roiyoi, tui ek sajor oi roiyoi, ek sajor bhat peyoi. Arokko manuj hobor peyoi te di sajor ubos agede, salle bhat ori hana bhat. Sannye guri ami sikke peye. Pet porai aduri sini geleyo, pade boleyo sur no goccho. Sur golle moha pap. Dorkar ole tumi magi magi heba. Ham guri guri heba, gabur guri guri heba, gabur sagor guri heba. Sene guri no ele magi mugoi heba. Durot jeinei je magi de goro durot. Tobu sur no goccho. Ei sikkeni ami peyei. Aro ekkan sikke peyei ki, je hono ei manji bipodot pojjon, osuk ba mora mrittu, tare judi sombhob oi, ama do hono, ama bap bo hono moharaja noi, ama bap do hono mohadhoni noi, tuktak 40-45 poribar thaide adamor olode manuj. Se bidire jidukko po, tare jodokkon pojjonto sei jala jontrona tun te rokka no pai sedokkon thai bol loi jok. Daru dullo pore daru dullo goi, sangei de bole sangei de goi. Ham guri de bole goro suri ham guri de goi. Iyeni ami se upodesh-ani ami pedong. Tobe jekke nahi ugu gurinei alu ujiye than than mane jarot ami je elakat elong, hari ebo ugur Parbodur elak, Mondur elak, se Parbodur Mondur 3 bojore bekkun dongso oi jeyon. Karon Parbodur je thana samar alu gaj, alu gajot pole guru udi no paron, ene ene mori jeyon. Sanye alu gaj, alu ye no hule. E sekke ami hi pelong? Babattun sikke, bolo, jagi jalo ekkan hini duo, maj maro goi. Ubai nei, poran baja goi. Ei prani sikke ami. Ponchosil palo bolo, eto duk pe, eto hosto gorillo, hosto gurinei guri. Tuo hetto boron dikke ami battun henobe. Bolo, jilo, bekkune trisron loi, bekkune Ponchosil pale. E sikke ano bolo. Helome maj mari hele, dijer maj dile ekke sol pai. Obulle. Dijer mullo uro maj dile o, ekke sol pai. Boro, oi, hodagan do hi age? Mek tega dute mullo uro maj o ga, gora gori kan dagi dagi dile 3 keji age. Tahole dijer to maj o ga 3 keji age. Uccho gore go, ete sikkeni ami pelong. Kaje sanjori mo, sudur budur gurinei 17 bojor diye. Jinghani. 17 bojor pore ei manjor jala pora. Te mui je sigon tagode hoite je eto dukko peyo, hakke moron, hakke bedore, obab onoton, manje bhat hade amonor uboittana, manje habor subor pinode amone tana kinni ani pini, manje bichonat pole amone tana aun urobo sogi, taguno pudobo jar gorede. Ei obosta. Sini soron gori ar manje habor subor uttuon, dole dale hadon, dole dale gorot agon. Amar olode adok daranga oi. Galsaba sam, guhala bini dokken galsaba sam hala oi. Sabatte sabatte mojai amar anne. Ami mujuri no dei. Manje mujuri thange ekun jadon. Tahole mui selung, ami je osohay, ago jonmo hi pap gocche, ekka mani hoyto pei. Tahole jibe mujuri tangene age, keu do more, moja mon moa. Jai to gurinei, aguno hure no, ami agun jalei di badiya jottole thedong. Ama mabu agun jalei dido, ami serekke heda hoyekkan thebo, manujo dibekko, se hedagani manjore dido, guribette, ami aguno bujo bujore, aguno bujo thebo, bujo sobi edong de. Bukko dile, hitte dubo, hitte dile bukko dubo. Sanjore ekko hade dong. Tahole ami do jeda agi. Jibe dole bhat khai. Ghor bari dol. Dole ghum ja. Sero ama tun mure, uma, aye hi peba. E, sekke te matun hando gena, ekka ekka udoi. Oinyo, e, te mui sittun dorine, chesta gollung, giri ar buro bijje hoite jibonot, mot ije gocchonge, sudu mo ham goccho 10 bojor. 10 bojor gurinei guri, ei dik oi dik, Bonobhante loi tin man guri guri, 2.5 bojor aro somoy pore thani loyo. Toile ei thani thani 12 bojor oye. Te 18 udi dhoro, 18 ar 12 bojor, 30 bojor jiye boyos. 30 bojor obode. 18 ya, 17 ya, 12 bojor, 29 obode. 29 bojor gelo. Tahole bana majjette ham gojjunge 31 bojor. 32 bojor obode, 31 bojor dokke oye. Sudu majjette ek tana 32 bojor pojjonto ham gojjunge. Hono ekko manuj kritoggota sigar no golle ki, sigar goroni tor ashirbade piriyan gom oye, sigar goroni to ashirbade danani dol oye, to ashirbade ekko bobeye, to ashirbade baj gocche, to ashirbade sagori oye, sigar goroni. Hintu tore lak piri dhorinei ami Ponchosil palinei amar eto suk oye, bhabona guribar mone hoi, bhabona gurinei eto monor santi peye, poribaror unnoti oye, Ponchosil palibar amar sob somoi mone hoi, sini age jone dhormo no goron. Tai bili iyen olode Buddho dhormo porihani. Ei 30, 31, 32 bojor porjonto manjo ham gurinei ebar manjo ham abar, abar. Dolusuri Kedar mara, sigon sagon hiyong. Hoyekso koti tengar ham gori. Bana gile pordattani hi gorongotte, manje mone goribakke era kompokke era hoyek bari tenga. Jikke mor tenga sobai, hangot tenga no sobai, hiyongot sekken bor ham gori. Moyo buji. Tei gorongot, igille ham gollunge. Proti daily 60,000, 60,000, 60,000 tenga jan. Proti daily 60,000, bai na. Te sannye gurinei gorongotte majo hoja hoji olo. Te sob hoito manji dile ki Ruidase ta bo ta ji hoite Gulli Adamottun ti tanki telo tenga de. Sombhoboto sai ek pachsotto, bachsotto telo tenga. Dulsurittun ikku em bamba Sarbanga milinei koti tengar malik otte. Te degi 5 kg tel. Te jonopriyo bhabe te degi sombhoboto 5 kg ne 10 kg. A mui pojjonto donni asise. Tara degi ekjone 1500, ekjone de 2000, Silol puri eme bacche, bebo degi 3000. Aro hoyekjone de tar 1000, 1500 guri, ei tu guri no diye. Ei samatte olode, ei jabot tomare je hoi dong, tara hiyongo ham arambo gocchon noi. Te ini hiyongo ham no dhormo, no dhormo dokkani goccho. Ebare hiyongo ham gocchon. Jodi tumi suk thago, ami suk thale odo no. Tomattun no suk tha poribo, tomar di puruare suk tha, tin puruare suk tha poribo. Dejchan gom tha poribo, tomar heye suk tha poribo, tomattun mon manosik gom poribo. Tumi tin line-e jodi gom o, ami jodi bhikkhu Buddho sonnasi jara agi, amiyo jodi gom de, heyedi jodi suk de, mon manosik jodi unnoti thai, tahole ebar mui hiyongo ham goribar, aste aste hiyongo ham gora gori. Ei hiyongo ham gora dotte ei hamani gorong. Jekke homole arambo gorong, ei somoy dokko sigon sagon. Puro puro je hola para haro para ekkan ghor tuli bette. Haro para ekkan ghor tuli bette. Ecche bhikkhu songho ninei oi ene ngotai guri dinu. Homo ja pora ecche onusthan ninei ecche guri guri. Bana hala helo ramo do. Ei udbodon guri gelong. Iya, homo ja pori elong. Orthat dui muk. Ei je homole are jedinne are bo sedinne hoite somaje balok jon sonnasi thei pare para. Grihi thele grihi, sonnasi thele sonnasi, balok jon thei pare para somajor bidire guri. Hodok tenga bai no lai. Ei 200-250 tenga lai pare. Bai no, 200-250 tenga lai pare. Ei je gocchonge apadoto tuktakkani 163 tenga lage. Buji jai, 163 tenga. So honna dibo? Mui sen sinte no gorong. He? Tumi mok lotte ami hudu ronge ba, mokko ele dukko bhat khebo. Edokkani habor subor lai, tumi hono sinte no goro. Mokko mone hoi lotte. E moro mone hoi lotte. Mo honna dibo sen no gorong. Tai kaje, manchi je hono ekkan banya mani gotte no babon, kom ham gotte babon. Edukko tenga hudu ronge. Edukko tenga honna dibo? Manje sini babon, hintu bojong hamani gotte no babon. Sini gele jempe purele pure metrak goron. Ei sekke olode helle hoi duo, ajjo Amolendu goye. Onyo ekkan noi. Ei jabotte hiyong tuline, hiyong tulode madi happe happe burola. Hoille mui tractor ani nebar madi haba no gore. Ei iyen olode sohojogita no se. Punyo dan mone oi, mile morot ene, tin ser dinor bidire idulan tulo gocche. Ei pojjonto. Tin ser dinor bidire idulan tuline, Iyottun dhurinei ur porjonto tara hokkara jogot tulibo. Ei je sele iye pottan olode Samudini moddhe dangor. Didage digar ole gaj heba, dekte poran chikitsa gore dom dom guri. Ei je tini ur porjonto dangor oye pottan. Ei je ittulagun mile morot buro oye ei paribe, ittulagun tulona, jar mone oi. Ar mone no hole, sombhob judi noi, hambo ham jonommo do ham tai. Kintu gorotte bekkani poro ham. Ecche sompotti giri or, ecche mokkor malik or, hille boccho ara ari. Punyo kormo golle siyan ihokale suk dibo, jonmo jonmantore santi peba, poroborti dugottun ajer oba, punyoi ajer gori nibo. Pap kam gorile nije hoi paro, ihokale thogibi, jonmo jonmantore porajoy oba. Ei ekmatro sini olode adhyatik bektigoto ham. Kukormo golle olode duk pebar bektigoto ham. Sukormo golle olode bektigoto jonmo jonmantore santi pebar ham. Ei diyen olode pap punyo gom banney diyen loge jebo, iyen hissu ni no paribo. Tobe gora pore iyen. Te hama age, ei hamo sere sere jara paro, paribe judi tomar judi lokkon dego, ami degei dibo. Siyen more ecche helle benne bidire jana puribo ecche, amar sombhob obo. Ar no ole amar onyo bebosta gora puribo. Mo ajai tumi thei paro, hintu mui toma ajai agong, hintu toma aja puro nei. Toma ajai yo sari no duong, edara ajai i hamani gori. Se ajaiyo no agong, edara sobai hamot no lagon, se ajaiyo no. Moro na uju uju. Ei jan olode jara jara sombhob, tin ser dinor bidire ei dolagun tulona dorkar. Eto hijeni hi? Karon 12 tarik election. Election ole je hono jon sorkar bojile. Sorkar bojile hono ekkan amar gari ani jebo. Ei gari ani se jemon ham gotto pare. Se jemon gari jani pare. Onyo kam noi. Amar election ole ar gari ani honde kara gari mara hocche ar. Tenga o sumi gya, ei mor bek moi gari ani. Ei je karone jani lage temon, onyo kam noi. Ei je olode tumi mile morot goror jekke duk, iyen hiju hono guri paro kina. Ei iyen hoi dilung, te ikke olode tomar hoda aro, ei je Bonobhanter hoda jiyen hoi dilung. Bonobhante sobdo ar Buddho sobdo joto pobitro, bekkunor pokke siyen pobitro ijebe manana, sotto ijebe manana bekkunor pokke sombhob noi. Karon manuj suguri pada sorattun agede hi hon sob somoi thedo, ikke bile company sagori gore. Bap jiye har pari. Te ek polla hotte, ek kilacche monye adamottun ekko manuj GI pass gocche, orthat magistrate oye. Talloi ek kilacche ela, bondhu aro ek kilacche. Ete no pare de Ingreji hoda ba Bangla no jane ete. Alsi gore de lega sigi. Ode dole dale sigi. Te Ingreji jane, GI pass gocche. Gorib manjo. Ta te matto hi? Ode jekke bile GI pass gollo. Magistrate olo te babette. Ama to je boibo sige iya, te to mulu mulu Ingreji no sige. Ar te jane amore to je sige matto. Ar te jane iye no jane. Ingreji do tara sur guri guri do no sige lo. More do huli no gore Ingreji, more huli guri, huli guri guri do no sige. Tara Ingreji sige, more Ingreji sige. Matto. Ar te jane iye no jano. O, mui alsi, mui obohela. Legagan sigine si mui dole hebari, mor ei bitte noi no. Bana sudo manuj elo je kulo jane, se mui borbad, te mor dole la. Ei hodagan mui hub dole dale hanat guri yo. Iye thik punyo hamo, je agudi agudi gobir gori gori paribo, ode Ingreji jane ora, magistrate oi pare ora, magistrate na, DC obo do ekkale. Ar poille magistrate ole DC obak koi. Tahole te je sottoman gurinei toma dukko hosto gurinei bakke no hebo jinghani eno. Te dole dale bakkun hebo. Man sommano toma dara ne tar ekka alada la. Ei punyo hamo je amol guri guribo, tare mitte dritti ogyan banye manji tare prosongsa no guribe. Gom manje prosongsa guribe, tare debogune tare prosongsa guribe. Muribar age gom mon obo, gom mon noi te moranar pore te hub suge santiye Bosobas guri pare, jibon japon guri pare. Bediye dhoille doctor ala jala, bediye dhoille boiddo ala jala. Hebar okto haddor ala jala, bazarot gele tonduludor ala jala, gorot tele jaga jobinor obab onoton nei. Bibinno jagat gele gom gom bujiye doyalu murubbir obab nei. Ei sanye ongso bongso rajyo jeinei je sanye ongso bongso jonmo loinei loite suge santiye bosobas guri paribo. Ei senotte olode, hoi dilung para, mattosse hodani loi jemon ode, ekkore puro borba, mattosse gom sikke di ode bale. Ei iyen olode hitte bekkunor sombhob noi. Buddhore ba Bonobhante Srabok Songho, Buddho Dhormo Songhore pobitro ijebe manana. Karon niroy manobta, narogi manobta, tijjogo manobta, predo manobta, promatto manobta. Jegun jare jare bone bone sudde gurinei theba, tare oi tijjogo manob. Jegun dinno ham gurinei hei no heba, ghor bari sele banga banga, heye sele bichiri, tare oi predo manob. Sur guri guri hul no pado, ham guri guri hul no pado. Jegun sob somoi hingsa hingsit jorito, punyo jinis hi tara hoi no paron. Sudu haba hudu, nesagrosto. Sigun hoide niroy manob. Taratte sot dhormo grohon gorana, sot dhormo bichchej gorana, bichchej gurinei palon gorana, hatte olode kothin bepar. Te promatto manob jara lobh hingse oggen age, upodes panar loge loge senor homei home tara grihiye grihi dhormo, sonnasiye sonnasi dhormo niti achoron gurinei guri tara olode ei bhobo songsar duk pile hajar jemon motto motto pile hajar pigire ekko udile goi. Pigire un mui ser oyonge grihi jibonot amar ekko bor telon elo. Telonot utte goi pigire bo hene hene. Haja haja berelode puro ari gunda ser oyong. Hobor lami beli sunnu ai pile haja nai bekkune hoi pari. E haja haja berai. Utte goi pottan sur beli lami no jane. E pakka gul gurinei, e pakka de hade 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 ari gunda. Jere atti ani no lore ar bol boiche de, buk guri pile haja no tun jori bol gojje. Ekka gojje goi duot. Ei senotte olode, ei bhobo songsarot olode, niroy manob, predo manob, tijjogo manob, ei somosto gun olode bhobo songsarot pile hajar pire uttede dokken. Ei tara bhobo songsarottun guri guri hulle, guri guri hulle, gutte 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 jinghani ejo huduk niriyo jan, hire ojo alge hulle tole ucche, hire udi no pai, udi no pai. Ei se obosta gurinei, te udo guri guri tha pore. Promatto manob sottun tara ajur oi jei paron doi. Ei senotte olode tumi ei mile morot huddur porjonto Buddhore kormo pholore bichchej goro. Karon Buddhore bichchej gorana bojoman hosto, ikkine mile morodo. Te mile morot grihi jibonot jodi Buddhore bichchej gori no paide, tahole probojje nei, te hiba jadi bujibo. Karon Buddhore no degi, Buddhore rogon tar sobdo no suni. Ta dokkan hijai niye, hanyori hoda hoi, tare no degi, bana sobdo bo sunye. Tare bichchej gorana sette, ei je manobo hoda hoi dilo, taratte olode bujona, bojoman hosto, Buddhore bichchej gorana, bojoman agatte bepar, ta dhormoan palana. Bortomane jen bastob, mal hinile jemon, tengayo dibo, malano pebo tengayo dibo. Jogon togon phol pai, mal bejile tenga pai. Porman age. Thik kormo phol tumi nijei degor. Banyo hormo golle hi dukko pai, gom ham golle hi suk pai, nijei degor. Siyen palei no paro te. 2500 bojor age Buddhore bichchej guri pariyo. Bortomane kormo ore bichchej guri no paro. Moinna adamot tumi kumi diye de. Gaj haba ejede. Ekko lamo. Ar bana bana tore dego. Hi ekke rani mile nu hongor. Mone ekko mojje de dehor bani. Sat salot na atto salot mojje dehor. Monge hene molo. A hoide maj togar loi ni. Maj bujirello. Si maj hoide hada majje dehor. Hada marinei hoide. Ei. Puli puli hoide pagi pugi hoide muri gelo hoide. Tahole si maccho tare hadabo hudei ne hudei, hudei dinei di. Te si maccho duji ne te duji? Te hobode mokta maccho, more hadabo hudei de de. Si maccho do tare goro dinei hadabo hudei no de. Ar si maccho ene mokta mach olo, mokta mani do de. Si maccho madi bidire poran bajo aile pani muro di. Aro lora loine madi bidire somme goi. Te thekki dibo si maccho re doi. Ar duicha alo te si maccho ene mokta maccho, more hada maccho. Undi te mokta maccho te si maccho re thoga loi. Hona mokta maccho. Tahole ei sot te si maccho le te hudine moji. Ahi aro dore gore ei si maccho gan do. Bichoi no goronde, te maccho re hadabo more no hude no dibo. Je se mono sa hotte na. Tere si maccho hada hudine theng hoiche de more hude dido no. A hude dile mui mudi dine di si maccho bichoi tuli lo. Tar se ta hoiche na de. To te mai mara ne bano de. Accha dega gondogol siyen hene no pala. Tahole Buddhore hene pala, Buddho pala. Agaj age. E Buddho dhormo an manjore bujei de na. Bojoman hoito. E tahole ducche olode te arekjonore duji hoi. Ei, aro ekkan hi, jemon ei je Bibulo Ranjan, bor adamo, e bor dursuri, sor ikko mojje, more dole dale hoyon do, record guri niye suniye goi more nirotto. Te hintu sigar no gore. Ta mukko sigar no gore. Dolusuri iyot kale kale manuj ejo, Longudun nalo jal pado. Bottani jekke bodu nale nale padiye, bod ekkan dele ekkan jal pando. Ekka manuj jal padile di paun jalo nalo. Ene ene te mui hi goccho, ekkan borgi uri, sibora uri ekkan borgi uccho, mui bottani jangollo. Ek sitte hodon sini jal age, jal age, indi gele jal age, undi gele jal age. Ene ene bottan hure de bacche bottan. Ekkore mok tara ta guri ur ur guri gele ekkena han han jalani bekkani helak, helak, helak. Oi ama gulungo de ami do bottoi tara nu golo. Jade jade mote jalan tulo. Hijek guri bottan mare, hijek je talan tani tani tulodon diyen ja. O mok damo dagi bile aro, aro talani gotton ne. Ek lakh tullo, ei gela, hamakkai samata dile ekko sini. Atto jon. Jekke budo hure lungon loi, mok damore ekka hangor hangi dokke hudut guri nigillo. Bhante tui ne aro ecche hola. Ei dokke jalani tani tunuai. Mo 14 pangor jal tuloi. 14 pangor jal tuli ne tuli. Dole sini yong toyong. Thoi ne thoi. Te ar bacchara hobor dilo, ejo. 14 pangor jal, ar huttur hoti oye jalani ejo. Ekko manuje jal padile ser pangor pach pangor jal lo. Damun lo. 14 pangor jal iye mui tullong, ejo ar huttur hoti oye. Judi 14 pangor jalor dam judi 14 pangor jal dam adi jal dam. Holo, ekjone pangor jalani buji diye. Te jekke buji di jalani, thoi ekkan buddhi gurinei. Tenga, 14 pangor jalo, 500 500 tenga bari, no long tenga. Haine lobak lage. Se oi tebe lung lung na lobak. Ei jekke. Se Bibulo Ranjan na bile di pang buji tora, ja. Tora guri jon no pado lage, di di mai maron. Heye ekko gaon mai. Mo goda goda di diban dere sete beli ni ho. No, nubo je da bacche odo dora no, ko sire sire hokke. Gaon mai kore, to mo goda goda di diban dere. E, sedin hoide Bibulo Ranjan, puli hulu oi, 7 din no baje. 7 din sare, ida kare ni mori jibo. Bibulo Ranjan. Te maicchore hokke iye duo sindi bade sire bo lage. Lage de da, ta sire bo. Ekkore puli gule ses mori jibo. E bor dusuri. Langa banga dai ekko mile, ranga mile. Ranga mile, bodorokka, hodorokka, bodorokka. Pindile emon to tare nura. Suot thayo, mane ki abo din ei denga dagi theda, nirotto. Dibulla bade jala laga okko, ranga mile noi. Iyan noi, je duba sindi bande bile loboi nari. Ahi hoi. Hudu mile gore de duba sindi bande bile ei jiyo ya. Ui endela bo hudu mile, ahi hoi te loboi nari. Ei, dusuri jal padode, heye ekko gaon mane bajana. Nuani imme tumi jate, ego ujot hata bo dei. Ei bodorokkan je tari muri gelo. Se matto. Ei je dekha holo, nirod gore, tha. Se bodorokkan muk gore, sigar no goron. Te nirotto jene je, nirotto rong ai nai je hon, bibulore nana dokke muribo de je hon. Tar bo oye de, kormo oye de. Ate duo sidi bandere murotte honde majjero hok hok peye de, tai o peye. Ar hono bile na, ta mone hole duo sidi bande sotro mone hole tai o di no hobo bile na hasi de. Ta majjero ito hokke bo. Eh? Majjo marede sen ekkan pap ta. Duo sidi bandere maj banatte sen ekkan pap. Tahole tar peto rokka peto no. Ejo somoy age nirottore honne. Tui ja, to gurobe, ijebe tui, tare ekka hobo. Te songsodon gorok, songsodon oile ine te bejalot goribo. Ei nirotto ine, oine noi ghotona. Bekkune osibit goccho, ei te gai gai jurune nirotto jore gocche, more suniye gocche. Hoide oi da. Hi hoide jinis gori rag utti ho. Ei jo nirotto. Podai guri suri, suri. Bodorokkan aro nirotto gongano boda nei. Podai podai suri. Thei ragi oi di, thoji bor, moji bor, ragi oi di, nirotto ka hon hon gurinei hoda ni hodo. Ei bodorokka mole ar dega noi, ene ene muri jiyegoi. Tahole ei sanye pojjonto onek ghotona oi jai o. Te mui do, te hongotte mui yen jatte bhulo ham noi. Te more hoi no par, more dabo dabo ini sire je hok guri hokke dagi do, hoda nole hire uditte. E more hire ude di no paibo. Te yo gora no elo. Aji uni sorgot jane manuj. Hono dikke uni sorgot jane, hono sastro, hono podilottun sunni uni jani manuj sorgot jane. Eh? Lej boitte ngala uri no paron noi sigun. Te senotte olode tumi ei mile morot sokto gurinei porokalore, kormo pholore tumi bichchej goro. Kormo pholore je bichchej goribo, somosto Buddho, Sommok Sombuddho oide ta Srabok Songho, tahole tumi tarare bichchej goro, tarare mano. Sudu omuk bhante somuk bhantere manibi, Buddhore manibi. Sobai kormo phol bichchej no goribi. Kormo phol jekke bichchej no goribi, gom hamani no goribi, alsi gori gori, harap hamani goribi, ahudi ahudi. Tahole no obo ar. Tahole tui honodin tore je Buddho sobdo ar bhante bhokto hole tumi ar rokka peda noi. Karon pap hamani, gom hamani alsi guri guriyo no gore de, pap hamani agudi agudi gore. Tahole te nischit tar porajoy poribo, nischit tattun thoga poribo. Te senotte olode tumi Ponchosil palo obosta do tumi degor, songsaror moddhe nitto helle bhikkhugunore yo bojjon dide, bojjo hakkon hoda hoi dong, se hoda hoi dongotte. Onne hijeni hongor, e somosto golo jugo hoda. Lere do deri siyonge hongor, oineno hijeni hongor, anya, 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 anya. Haro soron, haro onodone asroy, dinedi tomare rokka guri no paribe. Ikke tumi nije nije, jemon Buddho, te porjonto asroy dinedi manuj rokka no pan. Debodotto, Sukrobuddho, Sinchar, ecche Pogali, magon diye dagi. Onek nari puruj, sonnasi, Buddho asroy loi niloi tara Buddhottun, tara kormottun tara rokka no pan, Buddhore tara mani no paron. Buddho iyen hi age hon? Buddho dhormo ante Buddho hoinei o jara trishna hoi gocchon, mukto oi jeyon noi, tara iyen mitte hon. Ei, se unor hobal buje. Emon Buddho bhokto, Debodotto sijjo, Pogali bhikkhu. Hub Buddhor bhokto. Buddhore mane Sariputro bhante ar Muggolyan bhante harap hoye. Oi podum norot age udi tin sastro hoile dega jai. Sei Sariputro bhantere, Muggolyan bhantere, Debodotto jekke songhobed kormo gocche. Ei pachchot bhikkhu sittun Muggolyan bhante le Debodotto jekke iya Sariputro bhante hoja gela. 450 ani ni ani. Ei joto harap bhante tui bichej gorocche tarare. Joto harap Sariputro bhante loi Muggolyan bhante hot. Ei jot Buddho hoye de bilinei boiyot lega agede. Hei Pogali, tara proti chitto prosonno, tara harap no. Buddho di pulla mana gocche, ode tin pulla oye. Ei gocche bora bora bora, dekke dekke hada mola bora bora, dekke dekke suguri bora bora, dekke dekke ajo hoda bora bora, dekke dekke bel gulo bora bora. Padi jei jei, se Pogali, bhikkhu. Habor subor pojjonto hiye tuliber nei. Ei mori janar pore, te Buddho hoide bilinei boiyot lega age, redot ek debota ini Buddhore hoide hi, ajjo ninde bhante, mohapap. Powali bhikkhu gelle hille do muri jeyegoi. Muri ne muri Hutum norogot pojjegoi. Hutum norok. Ei debotabo hoide te Buddho benne hoye biline. Boiyot peye, peye di. Powali bhikkhu mojje de bekkune hoi pari. To debota hoye de norogot bile di. Ui te hobor no pai de dok guri no. Ei jiyette suot ek bhikkhu hotte bhante. Hutum norok sen hi age? Ede hotte hutum norok. Emon dukko, rangsong, agun. Sob somoi rangsong agun, agajottun sob somoi aro aguno dola poron. Serette gulgiriya thanar narogi eriyebo indi ekkan pot dege. Boundary pot. Goda jole. Dibo daba sini nigili joi. Jebo se doroja na dole. Ake tini pot dege. Sini jai doran na dole. Hi jaga ure hi jiyak, hi jaga ure hi jiyak. Ebabe uri tha puribo. Te kaje siyen oine onek nahi sonnasi magol peyon, dhormo gyan lab gocchon dore. Aro ekko piye hijeb gocche de, "Bhante, eto hosto hutum norokor dukko, norok jontrona, ajjo ninde. Jigun ajjo margo lab goribe, Buddho dhormo bujibe, tarare ninde goribe. Sei norokot ja pore. Bhante, hutum norokor ayu huddur?" Atto pijor gocche. Pijor gurinei Buddho hoide de eto din, eto bojor, eto kolpo do jen gona no jai. Atto bhikkhu hoide, "Probhu, sale upoma darai bujei di para jai ne no jai?" He, upoma darai bujei di para jai. 100 ari sojjo. Ek bojore ikko pele dibe, ek bojore ikko pele dibe. 100 ari sojjo pure ba hutum norokor ayu oddek no obo hoide. Ijeb gori so. 100 bojore, ek bojore ikko pele dibe de sojjo. 100 ari sojjo. Sojjo un pure ba hutum norokor ayu oddek no obo. Tahole bottoman jala jontrona ijeb gori so ebo. Te senotte mitte dristi, ogyan, porokal obiccheji manuj, kormofol obiccheji manuj, tara sini bicchej no jan. Jemon hoi dilung, tijjogo manob, predo manob, niroy manob, tara sini bicchej gorana, grohon gorana sombhob noi. Tar karon, sanya agunon amone ekka agun rajile more, te hene no more? Na, siyen bag age. Biyodot tole siyen bajjo. Ayu no purei porjonto. Jemon tumi so. Gombo hu. Thaoye manjo goro hu. Habor habu, bichana hoite bekkani gom. Hakke moron hu. Ekta hoi hu, samo nei sigun no moron. Ate ide no more, pabor phol te guri no purot. Ek upoma. Ditiyo upoma. Tomare ekkan upoma di. Sen agedi hoidong sombhoboto. Tumi ami olonge manob olode birat boli. Mach sele, sob baja mach, randai mach sele, birat birat boli. 1 minute-e hoyek hajar mach shokti age manob mari felebar. Te manuchun 1 minute-o no sigon, pani puri fele, gun mari fele moron. Te punyo phole ekdol berani. Mach sele ene bojokke bojor bade mani. Hom obo te sei noi, te durbol. Te ma pani jon. Je thik norogot joto prokar agun age, bornona gojje age. Sanye siyan oi. To hitte narogot no motto, habor phole te norogot jonmo loye. Tar ayu kal sej noi porjonto te goli jebo jora lobo, goli jebo jora lobo. Ei siyen te dukko. Dui. Titiyo tomare songkipto upoma, siyeno hoyong hodagan. Dibongkor Talukdar jekke elo. Sob somoi tattun huli theda. Ekdin oba nete mon no hoile poran no baje. Ekdin oba nete khela no hoile poran no baje. Raj singhasonot no bojile tar ham nei. Bekkani te hindu baitto. Sedok gom manuj. Ekko moda maille tar sojjo no. Ikke jelo je January 6 tarik hoite tare remand ot nejeyon. Tole se hene sojjo gore? Habor hor. Iyot dine jibon gore hono ki habor hor sara ete dui mon din thakle no khai. Mon no hiyore, era maj no hiyore, ekdin no khai. Ikke halloi ni era maj. Iyot the no hele more. Poran sot boda. Te sot hene age go? Ei bipodot pole dukko sojjo gora pore bajjo. Sugot dukko sojjo gori no pare. Ei sugot santi, nirapotta, dukko sojjo, hosto, gai soi no pare. Biyodot pole bajjo. Jemon, iyot more ekko moja hamacche. Hukkudor bajjo hacche be. Biyodot no poronge. Jekke mui biyodot porum more ade tenga manibe. Belun mui hamaile mo hacche pare ni. No pari, haron de sojjo gora poribo, aro atti ani bana iye. Sekke paide, hintu atti ani jodi lari sari paide, paide ham gori. Sojjo no otte moja pai ham gori. Ada tenga bani ni, bana jekke hebe, uor bane ora bana hebe, bengor gum noi, hala damuro sabe hudile sojjo gora poribo tar. Gaito paro. Ei senotte tumi bipodot no potte, kalponik gurinei tumi bipodot pojjon tumi sini hijab goro. Karon bichchonot sorol gurinei, haror pokke sombhob noi. Heye gom theinei, mon manosik gom theinei, mon manosik gom thok othoba no thok. Heye suk theinei te, petto ruji theinei te. Hono din sombhob noi ekkan bichchonot 15 din pori thana. Te typhoid jor boro boro osuk ole ek mas thene thana. Thana sombhob noi. Te gom manuj nagedi nol gurinei bore 5 minute thana tun thoda khai duo. Jekke nite kali nore nol maj dige thebo ba. Ei diri nala ekku age manuj, muada, mile muada. Babu pura, bazar tole. Hoi mane iye goi, nagedi nol guri di, hono jagat no paro. E bola ore, e biyo hande ecche de moi. Bola ore, bo sinye de sinye de. Eni bola ore, theng goda boli jate, mollo hono dugal gocchon. Ale goi, hospitalot thagi, uni theng habi de thik thak guri, te moi gocchon, mote ubode ni. Aro mo ubode ki ham no ubode ya. Mui holeyo hospitalot nibe, no holeyo nibe, mui hono ubode no. Ei bola ugure ninei ni dekkuno ekko no guriye manuj age. Ei bola mana honna guri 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 je, je uno ko huyo no je. Heda amara biya ni ta gua lebe, ani manuj gom. Ei to ni gor kotha sona mani ni dibo. Ei babu mura jene more nile gorano je age nol guri mas gurine. He, ona sune je mane kotha hoi no, indi bek nol guri. Photo tule na no tule, ei to diye mara to chombo, tule na tule moto disile na uri. Je biya age. Je je muda tha. Tore biya no uri te mui no dinde. Tore biya te biya no uri te no di. Jonglo tele to pura hore. Hintu te no uri. Oda no rai to. Siyen hoi hai. Ta sera to dilo. Boji na boji, onusthan golle hissu hoda hobo. Ikke bili pulli. Ekkore gom oye. Nolo je boi nolo, sele pola, darun habe duon. Hoto kaja hote hote bhalo bhalo nolo jur gori boi diye. Mui bole dakkore boi nolo. Te boi. Se hobor ami jani. Ene ene gom oye. Ei, tara gora tule hono je thangori kina, mote je thangori do. Te pora di dodor pore di, abile satta pore di dibe. Ao wani, tara gora. Bile gom oye ni do kuda si goribe. Tahole, seta niye hoichen to. Joga siddhi bade bade ni. Hobor hoiche. Joga siddhi bade hono poran bolare te mariyo no pele. Hono poran bolare te bajiyo no pare. Buddho bajiyo no pare, hoda tara hobo hudi jar, Buddho hudi jibon bikke maja. Buddho tare bajiyo no pare. Baje. Haiyo te baje no pare, Buddho je baje na no. Tahole joga siddhi bade hon powerful. Mani pare to. Tar olode doja icche, morono doja icche, ayu no puro. Thaile joga siddhi bade ubo icche baje. Ayu hule lahara lege baje no pare, jen mono lage. Jemon thon. Ei je iyot thon, aina. Ekkale hare mare hela bondo. De de de. Koi din agi thon ne de da. Baje. Ebar bile aro hado somosse, English ekko leng leng guri bera. Duju na duju na te nani leng leng guri bera. More do hono hobor no peye na. Leng leng guri bera, idu ene joro roga kono ba guru nore leng leng guri. Ado balu guri. Hote, horo diye ho. Hado diye tora diye de ho. Hado leng guri ba diye tora guri. Ah, hono hobor diye. Bola bolte, ale leng guri kete mon diye, e mon ke noi. Mone mone diye na si. Poramorso. Te bor mung gurinei hi oi diye bo, dan diye. Prarthona guri ani diye. Suge duo hobor ani diye jodi lori na lori. Te senyen behu hi oi guri tana dorkar. Te modokke behu bade tara guri tana dorkar hi oi diye, se hobor na. Onyo manuj ejone hoitte pari de no mado, tarare suge duge dange no ejo. Hi guribe? Onyo manuje hani hani ejonne, hogani, tara loi hoda no. Je uno hoda loi ei prodishta oye. Tara sroddhalu. Tarare togele no ejo. Na hi hobe? Oi je hide morono hoda bol milegi, horan andar degong, andaran hor degong. Man olode siyen kormo. Saile no pai. Te senotte olode tomare ekkene iya guri berai. Ei mile morot ja pai hoda no homa. Te tomare jini hoi dilung. Ei je bap mar proti, swami stri, pojir proti tumi doye meye paro, poran bolar proti poran bolare doye meye paro, nijor proti tumi doye meye paro. Je poran bolare doye goribo, je nijore doye no goribo, siuno borbad jan. Poran bolare doye gori parok othoba no parok, nijore je doye gori janibo, nijor doyar gun je bujibo, tahole sibe hintu no thoge, te olode jidi, porajoy noi, te beizzot noi, manosik bhabe, heyedi beizzot o goribo, heyedi osormani goribe, hormot tele, pidiye ha goribo, harap hoda suno goribo. Sini olode bebohar, siyen hissu noi. Manosik bhabe tumi beizzot, osormani, porajoy tumi no oba. Te hi nijore honna doye gore? Nijore je doye goribo, te Ponchosil palai. Je Ponchosil no palai, te nijore te doye no gore. Mugore, puore, negore, jiri, ecche majjangara togi habadon. Ei huro habi habadon, poran bolare doye gotton. Hine te habe, tar habi. Jara hadon tara heddam le helang diye hoja ulle jai so, narogi ogujol bakko helode je hotta gotte te, ba je hoda je. Ei je nijore doye goribo, te olode Ponchosil palai, hodagan monot ragibo. Je nijore doye goribo, te olode bhabona gorede. Je nijore doye goribo, te olode ottosil palai. Je nijore doye goribo, grihiye grihi binoy niti dole dale sigibo. Hudu bipodot pole noi. Bhikkhuye bhikkhu binoy niti dole dale sigibo. Te sigine sigi nijore rokka guribatte. Ei nijor proti tumi ekko ekko tumi mohapurush, ekko ekko tumi gyani guni, pondit, dokko habi, kormobol biccheji, durlob manob jibon sartok guri ekko ekko tumi hudugi oi paro na tumi chesta goro. Orthat nijore rokka. Nijore rokka guri parile opor jonmo hoda hodeyo dole dale hoda oi pare. Te otit bortomane ja hissu gom ham goro, gom hamor bodole ja hissu harap ham gojjo, jana ojana, sini bekkani bojjo, milejo, ja gom ham golle, ei gom hamor bodole tomar porokal bicchechan, porokalor proti, kormopholor proti bicchej utpotti ok, porokal age, se bicchej utpotti ok, utpotti oinei dole dale Buddho binoy niti, manob dhormo bidire achoron guri pare ora, palon guri pare ora, khoma moitri bhabona guri pare ora. Ei jogodot jonmo oye ami no thebong, ami muri jebonggoi. Se moronanusriti gyanan eje ora, tomattun upojukto tomar gyan ok. Upojukto gyan oinei iyohale ja hissu sompotti age, se sompottiyeni ala jala ok. Ja hissu borgot ok, ja sompotti nei, manob sompot, seni jadi madi beder seder ok. Oinei oi, onittor sinte, onittor gyanan hotat guri ikke monot no udileyo, moribar age tomar se onitto gyanan, dukke gyanan, onatto gyanan utpotti oinei, motte